Сывлӑх сунатпӑр сире, хаклӑ тӑванӑмӑрсем, пурне те ӑшӑ салам. Эфирта юратнӑран пирӗн пата килсе ҫитнӗ ӑшӑ саламлӑ ҫырупа паллашар-ха. Декабрӗн ҫирӗммӗшӗнче пирӗн юратнӑ хаклӑ асанне кукамай Красноармейски районӗнчи Дворик ялӗнче ҫуралса ӳснӗ халӗ Элӗк районӗнчи Мартынкасси ялӗнче пурӑнакан Маргарита Сергеевна Владимирова 99 ҫул тултарать. Маргарита Сергеевна чиркӳпе прихут шкулӗнче тӑрӑшакан учительсен пысӑк ҫемйинче ҫуралнӑ. Пӗчӗк Маргаритӑпа унӑн пилӗк пиччӗшӗпе аппӑшӗсене пурнӑҫра темӗн те чӑтса ирттерме тивнӗ. Ҫапах та вӗсем нихӑҫан та шанчӑка ҫухатман, ниме пӑхмасӑр пӗлӳ илнӗ, ӗҫрен хӑраса тӑман. Шкул пӗтерсен Маргарита Сергеевна Чӑваш патшалӑх педагогика институтне учительсен курсне вӗренме кӗнӗ. Анчах та хаяр вӑрҫӑ пуҫланнӑ. Мӗнпур халӑхпа пӗрле ҫамрӑк студентсем те шартлама сивве пӑхмасӑр окоп чавнӑ, ҫӗнтерӗве туптаса ҫӗршыва пулӑшнӑ. Пӗрремӗш курс студенчӗсене ҫара илсе кайрӗҫ, пире иккӗмӗш курссене кунтах хӑварчӗҫ, час-часах куҫҫульпе аса илет асанне. Вӑрҫӑ пӗтсен Маргарита Сергеевна ҫартан таврӑннӑ артиллери разведчикӗ Николай Владимировича тӗл пулса ҫирӗп ҫемье ҫавӑрнӑ. Иккӗшӗ те шкулта ачасене асанне вырӑс чӗлхипе литературине, асатте физикӑпа математикӑна вӗрентнӗ. Тарӑн пӗлӳ, тӗрӗс воспитани парас тесе чунне-халне шеллемен вӗсем. Юратупа килӗшӳре вӗсем пилӗк ача, виҫӗ хӗрпе икӗ ывӑл ҫуратнӑ. Халӗ ӗнтӗ Маргарита Сергеевнӑн ҫемье йывӑҫӗ ҫав тери пысӑк. Унӑн 11 мӑнук, 11 кӗҫӗн мӑнук тата пӗр правнук. Маргарита Сергеевна нумай ҫул ӗнтӗ пӗччен пурӑнать. 1976 ҫулта вӑрҫӑ суранӗсене пула мӑшӑрӗ пурнӑҫран уйрӑлчӗ. Ҫапах та вӑл нихӑҫан та пуҫне усман. Яланах ӗҫре, ачи-пӑчи, мӑнукӗсене пулӑшма тӑрӑшнӑ. Тивӗҫлӗ канӑва тухсан килти хуҫалӑхра вӑй хунӑ, выльӑх-чӗрлӗх ҫитӗнтернӗ, тухӑҫлӑ пахча ҫимӗҫ туса илнӗ. Маргарита Сергеевна хастарлӑхӗшӗн пысӑк хисепе тивӗҫнӗ. Вӑл ӗҫ ветеранӗ, ӑна нумай хисеп грамотисемпе медальсем парса чысланӑ. Эпир, мӑнукӗсем пӗчӗк чухне час-часах ҫуллахи каникулсенче кукамай асанне патне яла ҫӳреттӗмӗр. Мӗне кӑна вӗрентмен-ши вӑл пире? Ӗлӗкхи чӑваш юрри-кӗввисене, ӗҫе юратма, кил хуҫалӑх ӗҫӗсене тӗрӗс тума, хӑйӗн ашшӗ-амӑшӗ, кукашшӗ-кукамӑшӗ пилленӗ ӑс-хакӑла пирӗнпе пайлама тӑрӑшнӑ. Вӑл пурнӑҫа юратакан ҫирӗп чунлӑ, хастар ҫын. Эпир унран тӗслӗх илсе хамӑрӑн пурнӑҫа йӗркелесе пыратпӑр. Юратнӑ хаклӑ ҫыннӑмӑра чун-чӗререн ҫуралнӑ кунпа саламласа, пысӑк та туслӑ ҫемьере савӑнса пурӑнма ҫирӗп сывлӑх, тӑнӑҫлӑ пурнӑҫ, канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Кашни ҫӗнӗ кун савӑнӑҫпа телей кӑна парнелетӗр. Ӑшӑ салампа ачисем, мӑнукӗсем, вӗсен ачисем, правнучки, мӗнпур тӑванӗсем. Паян канмалли кун пӗлетӗр, Кӗтет пуль анне пире. Чупсах эпир чӑн та ҫитетпӗр, Тахҫан ҫарран чупнӑ ҫӗре. Чупсах эпир чӑн та ҫитетпӗр, Тахҫан ҫарран чупнӑ ҫӗре. Вӑл пирӗншӗн халь кӗлтӑвать-тӗр, Чуста та хӑвӑрт хурать. Сари те йӳҫсе чашкӑрать-тӗр, Кукли сӑмсана катӑклать. Сари те йӳҫсе чашкӑрать-тӗр, Кукли сӑмсана катӑклать. Эпир аякра пӗлместпӗр чӗри мӗнле ҫуннине, Хӑш чух тен кӑштах илтетпӗр пире ятран чӗннине. Хаклӑ тӑванӑмӑрсем, ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпир сирӗнпе тепӗр эрнекунччен сыв пулашатпӑр. Ырлӑх, сывлӑх, телей, ӑнӑҫу сунатпӑр сире. Чипер юлӑр. Ҫак тӗнче.